Pus, ini pagi-pagi ada kucing liar di samping telinganya kayak terluka gitu, mungkin habis digigit temannya ya. Nah kebetulan ini mau aku kasih, nah ini tempe ya, aku iris kecil-kecil. Pus, ini Pus makan, dia suka. Tadi aku coba kasih dia, nah dia suka tempe. Tadi udah habis banyak dia. Nah itu ya yang di telinganya.